видим на картинке? Давайте раскроем. Мы, ви мы видим сову и животных, они в школе. Это? Лес. Школа в лесу называется, видите? А кто учитель? Сова. Сова. Икъоты Эвелинӕ 30 азӕй фылдӕр кусы Знауыры поселочы астӕуккаг скъолайы кусы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Скъоладзау ма куы уыдис, уӕд ӕй бамбӕрста сывӕллӕттимӕ кусынӕй кӕй фӕнды, уыдон раст фӕндагыл ӕфтауын, зонындзинӕдтӕ сын рӕдауӕй хӕлар кӕнын. Бацыд уӕды педагогон институты ирон-уырыссаг факультетмӕ, фӕлӕ ацы факультет уыцы азты ӕхгӕд ӕрцыд, ӕмӕ уӕд Эвелинӕ сфӕнд кодта райдиан ахуырады педагогикӕ ӕмӕ методикӕйы факультетмӕ бацӕуын. Уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ цалынмӕ йын бынат радтой скъолайы, уӕдмӕ уал 10 азы бакуыста библиотекӕйы. Мӕхӕдӕг ахуыр фӕдӕн уагътон астӕуккаг скъола. Фӕдӕнӕй хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ, стӕй тынг хорз ахуыргӕнджытӕ мын уыди ӕмӕ мӕм ахуыргӕнджытӕм гӕсгӕ фӕндыди мӕн дӕр скъолайы ахуыргӕнӕгӕй кусын. Мӕхи уым уыдтон, представлять-иу кодтон мӕхи ахуыргӕнӕгӕй, фӕлӕ мӕ росзӕгъгӕйӕ уӕд институтмӕ бахауын афтӕ нӕ уыди. Гъеныр куыд у, хъуамӕ дын бирӕ зонындзинӕдтӕ уыдаид. Мӕ фыццаг хатт нӕ бахаудтӕн. Стӕй сыдтӕн подготовительныйтӕм. Цӕттӕ мӕ кодта Цхуырбаты Елизавета Иваны чызг, тынг хорз ахуыргӕнӕг, йӕ ирон ӕвзаг тынг чи уарзта, ахӕм. Мӕ мын ми ирон ӕвзаг ноджы афтӕ бауарзын кодта, ӕмӕ басыдтӕн, стӕй Астина русско-астинский факультетмӕ, фӕлӕ уый сыхгӕдтой. Мӕ бакодтой Астина иностранный. Мӕ иностранный мӕ ныфс нӕ бахастон. Мӕ уымӕ гӕсгӕ равзӕрстон уӕддӕр вахт чи лӕууыд ирон ӕвзагмӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Фӕдӕнӕй 1980 азы нӕуӕдзӕм азты уымӕй фӕстӕмӕ дӕр куыст тыхджын уыдис. Сӕ сывӕллӕттӕ чи кӕдӕм кодта, чи кӕдӕм сывӕллӕттӕ дӕр дзы фаг нӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр куыстам, уый тыххӕй мӕ уарзтам нӕ куыст. Фӕндыди нӕ скъолатӕ тынг размӕ рацӕуой. Эвелинӕ ацы аз райста фыццагкъласонты, амоны сын дамгъӕтӕ фыссын ӕмӕ кӕсын. Ацы рауагъдӕн уыдзӕн фарастӕм. Стыр нысаниуӕг ис райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕн, уый сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕн ӕрӕвӕры бындур. Йӕ урочы цыдынӕй исӕнгорд хайад куы иста, уӕд банкъардтам хъомылгӕнинӕгтӕ йӕм лӕмбынӕгӕй кӕй хъуыстой, дзуаппытӕ лӕвӕрдтой йӕ фарстытӕн. Сӕ фыццаг ахуыргӕнӕджы бирӕ уарзынц, цы рмӕг сын амоны, уымӕ рӕвдзӕй лӕууынц скъоладзаутӕ. Я знаю буквы А, Б, В, Г, Д. Мне очень нравится в школе. Мне нравится моя учительница. Она очень хорошо преподает. Думай, шалыны школа ма базыдтон буквӕтӕ. Ахуыргӕнӕг нӕ ахуыр кӕны фыссын мӕ фӕрсын. Скъола мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Эвелинӕйы коллегӕтӕ дӕр стыр аргъ кӕнынц се мкусӕгӕн. Уыдон банысан кодтой Эвелинӕйы аудгӕ ахаст алы ахуыргӕнинагмӕ дӕр. Стӕй йӕ уыдон дӕр хорз ӕмбарынц. Эвелинӕ йӕхӕдӕг дӕр у хорз ныййарӕг, схъомыл кодта ӕртӕ хъӕбулы, бафтыдта сӕ царды рӕсугъдмӕ раст фӕндагыл. 30 азӕй фылдӕр не скъолайы кусы ӕмӕ дзӕбӕх ахуыргӕнӕгыл нымад у. Сывӕллӕттӕ дӕр ӕй бирӕ уарзынц, йӕхӕдӕг дӕр бирӕ уарзы сывӕллӕтты. Ныййарджытӕ дӕр тынг райгонд сты Эвелина Дмитриевнӕйӕ. Коллективимӕ дӕр иумӕйаг ӕвзаг уары. Ахуыргӕнӕджы куысты сӕйраджыдӕр у сывӕллӕттӕм ӕмӕ равзаргӕ дӕсныйадмӕ ӕгӕрон уарзондзинад, бӕрндзинад ӕмӕ рухс фидӕн ӕвдисын, зӕгъы нӕ абоны сюжеты хъайтар Икъоты Эвелинӕ. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.